Hello guys, সকলোকে নমস্কাৰ জনাইছোঁ। মই মঞ্জিত, কামনাম শিৰোনাম প্ৰেংক চেনেলৰ পৰা। গাইজ, আজি মই মিচিং লেংগুৱেজতে ভিডিঅ'টো বনাম, যিহেতু আমাৰ কেইজনমান মিচিং ইউটিউবাৰৰ মাজত কণ্ট্ৰভাৰ্চি পূৰা চলি আছে, পূৰা মানে ফাইট চলি আছে। সেইবাবে মই আজি তেখেতক কিবা এটা ক'বৰ বাবে আজি মই মিচিঙত বনাম, কাৰণ মিচিঙত মই যিমানখিনি ক'ব পাৰোঁ, মই আছামিজত ইমানখিনি ক'ব নোৱাৰোঁ। এইবাবে মই আজি মিচিঙত বনাম। চ', আমাৰ আছামিজ ছাবস্ক্ৰাইবাৰসকলে মোক ক্ষমা কৰিব। To hello guys, appun kumrígsudung, ngo Monjit bí Kamnam Nirunam prank channel lokpé. Guys, ngo mélo lungai, camera sém rebopo video sém bonai bo émna. Kintu mélo kondo kobo ngo mane ngo YouTuber ajon kídí sok gengkam sunam aipé mane YouTube lo kapalu. Édém mane ngo ajon aru hisap milainam légapé silo sé video sém bonai dung. So, কিছুমান médibo পাৰে ngo lutekon ngo bujai pune samna. Édémpésin méné tani dudak. Kintu métom কেতিয়াও নহ'লে আগবাঢ়িমাং। Tani lokké osubidha adak, tani lokké lumur ko kadak, lokké imur ko kadak. Kintu édé imur gímur lumur dorom. Séko édém luyin ludor sugela, séko édém aimola édépak bottan doyingé. Édémpé bulu mane mémur sula bulu gengkam susin, bulu lukam sudak gom aglíng kubot, sékai ma aima ludak gomsin, édém sékosin supak hard pé aipé aimarap lagimang. Ji hol supak édém bulu motobong, supak appíngé no ngolu milila dupénamé no Mising homaj so légapé aina aina ager ko gerpé, aina aina video ko bonai gela ngolu homaj kai pénamé. Kintu édémpé jodi gengkam su lumlo, lum homaj ma moye aru plus no ngolu na no ngoluk sém nasin kadak, édé bulusin ngolum jirkali. Émpila, guys, doi sémpé, ngolukké mélo kondo kobong, DK Roaster, Kampon ko A to Z, Jonai Roaster, aru Assam Boy, aru Lucky Bhai. Buluk appíng tok majot do aipé emun sinam ko solilu. Ngo lunam légapé ngo video dém bonai dubone. Appíngém ludung, édé appíngém ludung. Please nolu gemin suyok, no ngolu appíng burmang no ngolu mane ajono. Akoné, akoné mane imurém ido, lumurém ludo, édém appíngé méyin kamin sula tura dulai. Akonké lumur dém lumur tomna édém controversy pé bomkamin sulangkula, édém ako video pé bonai langkula, degém dekhai langkula, ako gemin su lubunam dé aimang nam éla. So guys, apa, ngoluk homaj sok légapé aina gero gerai, entertainment video ko bonai lai, homaj sém dekhai lai, yirman bolai, soman bolai. Kintu yirman soman boko arado, ngolu aík burobang anabom dutagla sékoi lukam sio, personal pé attack kam sio ka. Rokké, appíngé YouTuber content dudak, content dok according video bonai lang appíngé. Kintu personal attack la sékosin agom lukam sio ka namodak. Personal attack la agom lema apane hard dak, aimapé idak. Édé mana apa, odokké guys, DK Roaster bí Bangalore bok duna appídém lumangai, bí video dok arang do mane bí doidém ludorom ajoko, édém homajé tarapé tattopé, odok légapé bím appíngé méyin subilang, karon tanié appíngé imurém ido, lumurém ido, édém kintu lumur to, lumur tomna, gímur tom bím samkap dana dutom lo, ngolu ketiyao nohoi, sékai imurém, no ngolu lusi musi nam dépak, aipé botten agomé. Odokké, sékosin supaklokké aima méngkam sibong, karon, jodi no YouTuber kídí sémpé pakam lumlo, amme yirkalu ye ngolu. Oinu jati kídí dé ngolum yirkalu ye. Émpila ngo appíngém kummo kumol kumparu, no ngolu ketiyao gengkam soka, no ngolu gela. Ngolu Mising homaj sém aina gerko gela dekhuai lai. Ngolu Mising homaj sém ajoko aguai la gímolai. Sékai bí imurém ido sékai gímurém gído, édém no ngolu appíngé luyin ludor sula bujai gela, appíngé agbaril gílai. Édém na ngo lunam légapé silo ngo sé video sém bonai tone. Odokké guys, sé video so ajo ngo lumurém lutoi son, édém nolu appíngé méyin subilang arang omang émna. Odokké guys, deko lumabong, ngok lupénam dongai, supaklokké appíng no ngolu Mising YouTuber milil dup lagidak. Odokké akonké lumurém, akonké imurém appíngé mane luyir gíra dup lagidak. Odokké aru to doying ako lupom appíng ngoluk homaj kídí sém. Guys, ngolukké dek lokké supak sopé ngoluk Okhom sopé ngoluk India mane adung umdak tani yakké. Tani kídí dé supak jaha taha tani edgap gela aimang aimapé moke dung umdak. Édé doi doki supak ngoluk aík buro burma ngoluk aík omang aík mosu sula aye pangga jaha taha magol ngapé ipénamé. Karon bulu supak jega jega gal lung da, kapin homoi do kabiye kosi lulamang. Kumbo kumbol kumparung, aík omangém, aík burmangém, aru aíksin ajoko safety lulangka, jate lum ríksula édé man ager ko gera ma dopo. Odokké guys, ngokké second channel ko dung, Monjit Vlog émna. Supak édé Monjit Vlog dopak ngo video ngém dali maye. Jipak ngo camera dém rela maye, ngom time lagi dém napé. Édílo ngo édém régela lakso pangkumaiji odolo, channel lo, akon channel lo pang yong praibak bipoye. Bila please, édé channel lo bisin appíng subscribe lek bilang. Video so ngo description do, édé channel ngo link ém loye. Édé link do bo gel appíng subscribe lek bilang. Please, édé channel lém sin appíng support bilang, jate nolum ngo ai video ngém dekhai ladopé. Update ém nolu patíl dula. So guys, silo video sébo bo, jodi sé video sém kajora ko mabo kamo, please like, comment, share ko ibilang. Odokké sék sék ngok channel sém subscribe maraji, please subscribe gel ruidok duna bell icon nam dola gela all lalangka, jate ngo éduloi anupé ba prank video interesting na beji ba yirkan na video beji odo na pala dula dopé. Joya yoko Mising réngam.